Kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa maunya. Lantas bagaimana, Bang? Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksud abang bagaimana? Kalau Bang Arya merombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Ari datang kemari. Bang Ari mau nyari sawah apa mau numpang mancing di sini? Waduh, Bang Ari. Emang benar kedatangan kita kemarin mau mancing katanya? Ya. Udah. Udah dibilangin belum? Udah. Hah? Udah. Udah dibilangin? Udah. Udah katanya. Udah. Udah. Ngomongnya sama siapa kalau dari? Ngomongnya sama siapa, Bang? Sama Rena. Oh, Rena. Sama Rena yang punya empang. Hah? Ini Rena yang lagunya Oma kali. Nah, Bilangin jangan, Bang Ari. Bilangin. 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 Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Iya. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Po Rena, Bang Ari amenya babenya saya anterin datang kemari. Oh, jadi lantaran Forena Bang Arya merombongan datang kemari. Betul, Bang Ari. Betul. Oh. Bang Ari emang di kampung lu habis perempuan nyari-nyari kemari. Habis, habis. Bang, di kampung Bang Ari Manggarai yang demen sama dia bukan apa itu? Oh, banyak. Sampai 3 kelas. Udah banyak yang demen sama dia. Jadi lantaran Forena Bang Ari datang kemari. Betul kata juragan saya bilang. Bang Ari kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Nah terus? Kagak salah Bang Ari yang merombongan datang kemari tapi sayang Forena. Nih dia yang punya. Oh. Apaan? Ini yang jadi film Tarzan dia. Maksud abang jadi maksudnya Porena udah ada yang punya. Forena ada yang punya. Bang Ari bagaimana sih? Kawin namanya di belakang sana lu. Katanya Porena ada yang punya terus. Enggak, belum ada. Belum ada. Belum. Benar. Kenapa belum ada? Ini kagak salah alamat. Enggak. Betul. Betul. Lu mah enak ri betul-betul gue yang mancing. Lu mau PA? Ya mau diamplopin. Oh, lihat. Oh, yang punya Bang Ari. Bang Ari. Yang punya Bang Ari. Bang Ari. Orang tuanya yang punya. Lanjut Bang Ari. Lanjut. Bang, kalau kata Abang bilang emang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Iya. Biar kata itu Porena udah ada yang punya. Kalau Bang Ari demen siapa yang bisa ngalangin? Bang Ari punya dia tetap kagak mati kagak bakal menurun. Loh, kalau kata Bang Ari, anak Manggarai bilang kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Kalau urusan perempuan pantang mundur. Pantang mundur. Di sini kalau urusan nenek-nenek, Bang. Itu buat muda. Enak banget, Ri. Betul Bang ya? Iya, betul. Oh, betul katanya. Ambil aja dah. Oh. Jadi tetap kagak ngerti. Bekeras. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di sini punya palang pintu tetap kagak izin Bang Ari masuk sebelum lu penuhin persyaratannya, Bang. Waduh, jadi maksud abang kalau mau dapetin Porena tidak dari sini ada syaratnya. Bang, kagak gampang begitu aja, udah barang tentu banyak persyaratannya. Bang Ari, bagaimana Bang? Ini kudu ada syaratnya Bang. Siap. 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 Abang terima syaratnya. Terima. Abang mau? Mau. Lah gue yang berantem, lu mau aja. Kalau begitu apaan Bang syaratnya? Lu mau tahu syaratnya apa? Yang jelas nih orang tuanya Bang Ari kepengen tahu Bang apaan syaratnya. Bang, kuda luping dari Kerawang kedipin mata cari menantu. Iya. Bang Ari lu boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjago sini satu persatu. Mana jagonya? Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu kudu tahu juga ada samanan. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara sedikit gua buka permainan. Cukup Bang, yang banyak-banyak. Cukup jangan banyak-banyak. Kalau mau banyak-banyak beli di Tokopedia. Abang syaratnya main pukul. Main pukul, Kudu berantem. berantem. Bang Ari bagaimana Bang? Ini syaratnya kudu main pukul bisa berantem. Turutin jangan. Turutin. Turutin. Bang ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa juragan saya Bang Ari yang bakal beli. Iya. Bintang seawan-awan dihitungin beribu satu. Ini Ari berapa banyak abang punya jagoan. Nih juragan saya Bang Ari yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju, Ri. Ayo maju. Kalau Bang Ari turun siapa yang mau bayar? Lah iya. Sampai gantungan kunci yang turun yang gedean kagak ada. Ah. Yang begitu aja yang orang berani. Eh bang, gua kenalin gua Abbas, anak Betawi asli orang yang manis matanya jeli. Musuh kagak pernah gua cek tapi kalau ada pantang buat gua lari. Nah, Lu buktiin kalau begitu, Bang. om kedatangan lawan gerakin tangan sebenarnya mestinya. Set. Ini kita taruh ininya. Hadapin, Bang. Nih. Guru gua turunin. Apa lu? Bental-bentul di kampung orang. Jadi ini Ya, bener ini orangnya. badannya doang gede kok. Kayak ayam potong. Banget om, pakai tegeng aja dong. Oh begitu. Panggil om. Abang awaknya gedean, lawan aja nih. Eh, gua temen yang gede. Kalau begini buat apa? Gua nggak takut. Bang Ari, bener nih Ari mau masuk? Bener. Berani? Berani. Kagak takut? Kagak. Masuk mengapa? Buset, lawan dulu, Kang. Kirain lu ngomel. Ini tadi juragan tambahin 200. Eh, iya. Eh, ya Allah, ngapain dia sama abang aja nih? Ya. Engkong ada ubanan. Hah? Engkong udah ubanan. Ubanan mah di kepala. Kalau engkong masih mau ambil dia, ini yang begini kagak laku. Ya. Bagaimana? Terus, berani? Main pukul. Ya, aku lawan eh. Ayo. Lawan gua tuh. Hei lu kenalin gua bang, gua punya nama Iqbal dan lama tempat tinggalnya. Bang Jago udah lama belum pernah ada tandingannya. Beli kucai bang di pasar minggu. Gua Cilember banyak kuburan. Eh abang kalau beli kai jampla gak perlu gua sambar nanti nyemplung ke comberan. Oh begitu. Lawan. Makin gua paham. Go! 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 Hai! Wah! Ngaku lu! Mana orangnya? Siapa dia? Ondel-ondel. Ya. Masuk lagi. Jangan banyak ngomong nama. Ya. Ah, ha, ha, ho, ho. Ah, iya. Kok gua lagi sakit, ya? Beneran lu? Beneran. Gua main baru gua. Eh, ini kira baru. Baru apa nih? Baru main. Bang Ari, gimana Bang Ari? Habisin. Hah? Lanjut, lanjut. Bener mau masuk Bang Ari? Udah duit. Ya. Kan bayar mahal. Tenang. Ya, Neng, liatin abang mulu. Abang mah emang wajahnya berdiri, Neng. Salah nyamber. Emang apa? Salah nyamber tadi. Salah. Gondrong sebelahnya. Kelihatan abang. Ayo makan aja. Hei, toh, toh, weh. Mana orang? Ya, Ceming-ceming ah. Hei, toh, hei, ah, wah, ah, ah. Jangan banyak banyak. Orang lagi sakit. Tahu. Jangan banyak-banyak menjatuhin aja. Yang mau kawin dia gue yang repot. Oh, jagoan apa? Kasih masuk lah bang juragan saya. Saya. masuk. Kasih dah. Masuk udah panas, kasih. Maju. Kasih masuk. Kasih. Beneran kasih masuk. Udah panas, kasih. Udah panas. Kasih masuk. Kasih. Lu ngapain? Makanya Bang ngomong yang benar. Kasih masuk apa kagak? Kasih masuk. Kasih masuk. Kasih masuk. Lu ngapain? Buset. Gua kayak kenalnya aja malah tadi. Dan lu kagak mau masuk dalam. Hah? Lu kagak mau masuk ke dalam? Dia mau masuk lu alangin. Ah. Lu ngapain bego banget sih? Polsek yang dekat mana kau? Tangkep gua dah. Digampar gebuk, digampar gebuk. Jadi lu mau masuk ke dalam juga? Iya, Anissa Bahar. Ya! Siapa Anissa Bahar? Nah, itu bukan namanya Anissa Bahar. Gua yang main cibi-cibi. Bagaimana, Bang? Tahu dah. Gua bukan artis. Ya. Mendingan abang kasih masuk juragan saya, Bang Ari. Siapa mau masuk? Bang Ari? Dari tadi gua suruh masuk, dia yang kagak kasih. Lu kasih masuk. Dari tadi gua suruh masuk. Beneran kasih masuk. Rumah gua bukan, kebun gua bukan. Mau ngapa? Yang bayar lu siapa? Dibayar. Jangan masuk lu. Gua tahu duit. Gua kagak kasih masuk udah. Gua tantangin lu pada. Oh, jadi abang jago bayaran. Bukan jago bayaran, gua juga demen sama ini perempuan. Siapa? Ini yang pakai jilbab. Yang mana? Yang mana? Dia pakai masker putih. Ya itulah pengantin. Janda bolong. Jadi abang tetap bakal ngalangin juragan saya. Pasti gua halang-halangin, kagak mau kasih masuk. Sekarang saya tanya sama abang. Abang di sini siapa? Lu kagak tahu siapa gua? Emang abang sampah di sini? Gua mantan ini perempuan. Jangan pakai dada-dada. Kenal kagak sama gua dada-dada. Ntar lama-lama kiss bye. Jadi abang mantannya Mpok Rena. Gua 3 bulan di rumah dia. Sekarang saya tanya, Mpok Rena? Dia nyuci piring bego. Pakai nanya lagi lu. Lagunya kayak lagu inian Mansur S. Rena, Rena. Kau sayang pada setelah lama aku. Ambil gope. Jadi maunya abang bagaimana ini? Pasti gua halangin, gua nggak kasih masuk. Pulang lu pada. Saya disuruh pulang. Pulang. Lu pulang jangan bareng gua lu ya. Jangan begitu, gue nyasar, gue baru ngontrak di Jakarta. Enak aja lu. Apa? Udah minggir lah. Kagak, gue kagak kasih minggir. Gue nggak mau minggir. Maunya abang bagaimana dah nih? Lu berkelahi dulu sama gua. Berkelahi sama abang? Ya. Abang tidak takut sama saya. Kagak ada takutnya gue sama lu. Abang belum kenal siapa Jangan saya. kata lu, babenya pengantin, suruh kemari. Suruh berkelahi apa suruh nyawer? Suruh berkelahi apa suruh nyawer? Suruh ganti masker. Abang mau nantangin saya? Gue tantangin. Betul? Gue kagak takutnya sama orang. Benar? Yang gue takut sama emak gue. Anak pinter. Emak gue sakit bego. Yang masak siapa? Gua. Sampai siandalo. Ya. Ya ngapa? Ya karena bu, ya karena saya. Lu maju sini, gua habisin. Iya. Abang mau nantangin saya? Gua nantangin. Abang kagak mau pantun dulu? Pantun jadi, berkelahi jadi. Kalau begitu silakan abang bawa keluar. Kembang sepatu merah jamur robek satu, tolong jahitin. Ya. Lu jago entah dari mana di sini bakal gua habisin. Ntar bayarannya gua tambahin. Gila lu, gila. Abang di sini bakal mau ngabisin saya. Gua habisin. Bang, kalau emang robek satu tolong jahitin, ambil potongan buat tambelan. Hah? Sebelum gue di sini bakal dihabisin, gue pengen tahu sampai di mana lu punya kemampuan. Banyak kemampuannya dia, Bang. Lu kagak tahu siapa gua? Hah? Lu kagak tahu siapa gua? Emang sampah, Abang? Lu kenalin nama gua Corona. Di mana-mana perempuan pasti ngajak kenal pasti punya nama. Corona. Terus Corona. Dasima ngomong. Yang punya kerajaan Majapahit. Corona bagaimana? Udah kagak bisa lagi. Berapa nih malam? Dia nyanyi Bang Gadir. Sampai nyanyi Bang Gadir dia nih. Ya. Silakan abang lagi pantun. Gua lagi. Serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak ajakin sabut, bibir lu kok jontol. Bang, kalau emang jalan di tepi rawa hati-hati keserempet beling. Maksud abang? Baju lu boleh baju jawara, ya muka lu kayak dompet maling. Ya ini cakep nyengir nama. Ya. Bagaimana senyumnya? Emak giginya dah om. Sehat. Alhamdulillah. Ini orang-orang kita. Jangan lihat gigi, ya, kesehatan yang perlu. Hah? Abang dokter apa siapa sih? Gua, Ya. lu kagak tahu. Emang siapa? Ngurusin babi ngepet. Baik kalau begitu gua nggak lama-lama bang Beli suruhnya hitam dipakai dua sumpelan. Ya. Ini hari dua cakep yang berantem kita lihat siapa yang bakal jatuh dulu. Ah, ah. Ah, ah. Lu mau apa gua? Aduh. Masuk. Wah, ya. Gua kambing lu. Gua punya kambing lu. Udah ada yang nyesek, diteken terus. Bayaran 300. Aduh. Lu tahu aja. Ada gawe. Jangan. Jangan. Lu kini nggak ada saweran. Ayo, kita terima duit. Duit saweran. Asik. Ya, coba, coba. Sama, sama. Bisa, bisa. No, lihat dulu panas. Bagaimana? Dari Manggarai bang, abang jagoan kita ngalahin dia buta hijau bang. Alhamdulillah. Biar dia bang, jangan mau kalah. Tangan. Ini bang, bang jangan kecewa ngapa bang? Ingat mama bang. Iya. Kita Awas, doain, ada yang. kita doain biar rezeki berkah. Amin. Makan berkah. Amin. Punya anak. Amin. Anak soleha. Amin. Pemimpin lagi nyuci. Yes. Oh, kalah zaman abang dah. Ini hari penentuan bang. Penentuan bagaimana? Masih ada jalan lalu. Saya aja belum jatuh. Yang mana aja yang jadi ini hari? Baik kalau begitu. Hei, Joni Iskandar, ayo. Nah, dapat lagi. Iya. Syuting bang. Kasih masuk Ari bang. Kasih masuk. Nih ya, oh, bukan duit bukan. Tambahin lagi. Oh, udah. Udah jalan masuk doang. Jadi kalau gitu. Ayo, habisin, Le, kalahin. Oh, Masuk aja pakai disogok. Emang kakek di mana-mana ya? Emang begitu. Oh begitu. Lu belum belajar. Gimana Bang Ari? Jagoan abang udah kalah. Belum mau balik lagi rombongan Bang Ari gue bilang. Kata Bang Ari kepalang tangguh. Ini hari kalau kagak ditambahin kagak bakal masuk Bang Ari. Maju Bang. Gimana? Saya eta orang-orang nantang serius. Udah cina ya. Bang, ini hari gue bilangin sama lu, ini hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba Bang Ari maju satu rombongan dan kebebasan ke Comberan. Wah. Lah kurang kan bocah. Disogok tadi. 200. Bang, kalau kata Bang Ari naik kereta jurusan Tangerang sisik melik berkawan-kawan. Iya, Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih saya lawan. begitu. Lalu kan kagak dibayar. Bodo amat. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu. Bang, ini hari jangan banyak-banyak. Tidak. Geger otak, geger otak nih. Ini hari lu mau pukul, pukul, pukul. Lu pasang. Tenang Bang. Ada mama dari Manggarai Bang. Ini juragan mana? Juragan nggak ada yang Iya. Iya, lo udah dulu ngomong sama abang berantem. Habis ini udah deh, bosan ya. Guys. Mati mat bangun. Yo jagoanku yo maju. Guys. Guys. Ayo 200 masuk. Kalau kada gua ambil nih. 200 masuk. Undang-undang sama perempuan. Kita cocok. Guys. Lihat sini aja nih. Jalan jalan. Si kamu ya, dia masuk deh. Nah, jadi bagaimana tuh? Oke Bang, tantangannya Bang. Nah, apa sekiranya juragan saya Bang Ari beserta keluarganya udah boleh masuk ke dalam. Ntar dulu Bang, buat lima lu kerok-kerokin ada delman kagak berode. Waduh, Syarat pertama boleh Ari penuhin Bang, masih ada syarat yang kedua. waduh apaan lagi Bang syaratnya? Lah, kagak gampang begitu aja. Ya kalau begitu apaan Bang syaratnya? Lu mau tahu syarat keduanya apa? Yang jelas keluarganya kepengen tahu lagi Bang apaan syaratnya. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun orang kampung sini bisa ngaji Bang, lagu si kayaknya nih orang-orang sini mau dengerin. Oh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji. Ngaji buat di akhirat Bang, tadi dunianya Bang. Oh, Mami aja tahu. Kalau buat masalah ngaji, anak Manggarai khususnya Bang Ari, kalau buat masalah ngaji mah kagak usah diraguin Cakep lagi. Bang Ari nih. 3 hari di dalam musola dia kagak keluar-keluar. Bang Ari 3 hari dalam musola keluar-keluar Bang. 3 hari dalam musola. Sholat dia kagak keluar. Wiridan, dia itikaf, dia baca Quran. Wah, dikunciin sama marmot. Ay, makanya mainnya jangan di gudang. Abang suka mancing-mancing yang jelas bang nunggu ketan jadi uli. Ulinya kudu ditapein. Nih bertahun-tahun anak kampung Bang Ari udah lama pinter ngaji. Ini lagu sikenya sedikit tolong abang dengerin. Ahmad ya Habibi Habibi salam alaik ya حبيبي أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك يا رسول الله. Ya, dengar suara yang ngaji. Dengar suara yang ngaji. Ini juragan aye, Bang Raden. Oh, bengong aja no. Wah, dia saking tersadunya. Itu yang punya hajat dimnya aja udah. Dia saking tersadu. Tenda belum dibayar. Nah jadi bagaimana Bang silat simbol dunia ngaji simbol akhirat sekiranya duet syarat saya udah turutin. Apa sekiranya Bang Ari beserta keluarganya udah boleh masuk apa ada lagi syarat yang ketiganya? Cukup dah bang. Soal silat dia jago bang. Soal ngaji dia bisa. Bang kalau kata orang-orang sini bang manggah bukan sembarang manggah. Buat wininya dialap-alapin. Iya. Bangga bukan teramat bangga bang. Besan yang begini yang diharap-harapin. Alhamdulillah salam buat abang satu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.